fadachd. Chan eil a' mhuir ag iarraidh a bhith fiadhaich. Tha a' ghaoth a' miannachadh a bhith na thàmh, agus a' fàgail gèilltean fad ar cùlaibh, agus chan eil fadachd air an làmh a bhith tionndaidh a-rithist gu dòrn. Tha an saoghal gu lèir a' lorg latha a bhios eathag fois, is aonais cogadh, ùpraid, stoirm, a tha an sluagh a' coiseachd air a thoirt gu creagach, fàsach, talamh dubh is bàn, na sgòthan àrd air tha os cionn, a' milleadh fois is sìth a h-uile toileachas a th' ann. Tha bàrdachd a' tighinn thugam a-mach à dorchadas, an àite far a bheil mi spàgail timcheall le mo làmh a-mach, peann nam dhruim. Mar mhaide sruthadh is bualadh, a h-uile bacach is cnap-starra a' feuchainn faighinn air ais gu doras, far a bheil mo phraothach a' tilleadh ann an solas sorcas Dè. Tha an sluagh a chaidh air breith gu boireannaich, a' falbh le pàrantan trom air druim, no a-staigh na bhroinn, bho ghinealach gu ginealach. Mar an dol a thàinig bhon an Ruis, a spiorad le làn de shinnsirean, is spìd le dè rathad a ghabhas iad, bidh iad a' dol còmhla rithe a h-uile taobh, faisg no fada falbh, gum bi dè an àite a thèid sinn, gus an latha a leigeas sinn an uallach sìos agus na daoine a tha ri tighinn a' togail suas an lot a-rithist. Cha robh càil ach smùid a' tighinn a-mach bhon a' chiad sreath a gheàrr sinn, ceò teanna bàn a' sgèith suas an himilear mar an t-àbhaist bochd nearbhaig. Bha barrachd teas a' tighinn bhon an dàrna sreath, am brìgh gu lèir air a shìtheadh le beothas fear a dh'fhalbh. Ach tha e fad air bonn, cho dubh ri fuil an sinnsirean, cho dorch ris an olc a tha sinn falach fo a' chlach a tha an tairsgeir, an sgeilp, an sgrìobadh, a' dèanamh stradagan leis a h-uile stràc. A' chiad bàrdachd a leugh mi riamh a rinn, well, bha dà bhàrd a rinn, tha cuimhne agam, a leugh an toiseach, agus bha iad gu math cudromach dhomh. Agus 's e sin, aon aca, 's e Seamus Heaney. Agus tha mi a' creidsinn, bha esan a' sgrìobhadh bàrdachd mu dheidhinn mòine a ghearradh, agus rud den t-seòrsa sin, agus a' dol a-mach le tairsgeir is gearradh mòine is a, oh, yeah, fios agad, bha sinn a' dol a-mach sa bhaile againn fhìn le tairsgeir. So bha mi a' smaoineachadh, well, tha seo cho àraid, duine a' sgrìobhadh bàrdachd mu dheidhinn rud den t-seòrsa sin. So, nuair a rinn sinn, fios agad, bha sin gu math cudromach dhomh nuair a leugh mi an toiseach, tha cuimhne agam, mi a' leughadh, fhuair mi leabhar aige, bha mi, tha mi a' smaoineachadh gun robh mi 16 no 17, bha selection. Fear eile a leugh mi, bha gu math cudromach, 's e W. B. Yeats, bho Èirinn, 's tha cuimhne agam, 's e Eddie Young, 's e maighstir-sgoile a bh' againn anns an Nicholson, agus 's e tidsear Beurla a bh' ann. Agus tha cuimhne agam, fios agad, leughadh tòrr dhen a' bhàrdachd aige, agus smaoineachadh, tha seo mìorbhaileach math, a h-uile càil, a h-uile càil a sgrìobh e riamh, agus bha e cho eadar-dhealaichte, fios agad, bha e a' sgrìobhadh, fios agad, Lake Isle of Innisfree, leabhar dhen t-seòrsa sin. Is bha sin gu math ann an dòigh, bha e gu math Gàidhlig anns a' chridhe, tha mi a' smaoineachadh, ann an dòigh. Ach bha e a' leughadh cuideachd mu dheidhinn rudan a bha e a' sgrìobhadh mu dheidhinn a' chogaidh, dol, fios agad, an Irish Civil War cuideachd. Agus tha mi a' smaoineachadh gun robh sin mìorbhaileach math. So tha mi a' smaoineachadh gur e dà sgrìobhadair Èireannach a thòisich mi, 's e sin an adhbhar a thòisich mi a' leughadh bàrdachd, is an dèidh sin bha Iain Crichton Smith bhon eilean againn fhìn, agus cuideachd Norman MacCaig, bha ceangal aigesan gu na Hearadh. So, tha mi a' smaoineachadh gun robh sin a' dèanamh diofar mòr, is e sin as coireach gun tòisich mi a' leughadh bàrdachd nuair a bha mi gu math òg an uair sin.